Þriggja mánaða neyðarástandi hefur verið lýst yfir í 10 héruðum Tyrklands vegna jarðskjálftans í gær, þar sem minnst 7000 fórust. 8000 hefur verið bjargað, þar á meðal barni sem fæddist í rústunum. 9 manna teymi á vegum Landsbjargar eru á leið til skjálftasvæðanna í Tyrklandi. Hlutverk þeirra verður að styðja við samhæfingu og stjórnun björgunar og hjálparaðgerða. Hópurinn fer með farþegaþotu Icelandair. Æðstu stjórnendur Íslands hótela sjá þrif meðan á verkfalli nærri 300 hótel þerna í Eflingu stendur. Á annað 100 gestir hafa verið sendir á önnur hótel. Efling mætti ekki á 2 fundi sem ríkissáttasemjari boðaði til í dag. Samgöngur fóru víða úr skorðum í dag þegar sunnan stormur gekk yfir landið með hraði. Frönskum ferðamönnum sem biðu eftir því að komast yfir Öxnadalsheiði fannst íslenska vetrarveðrið spennandi. Klifuríþróttin nýtur mikilla vinsælda og klifurfélag Reykjavíkur hefur sprengt utan af sér húsnæðið. 1500 klifrar reglulega í æfingarými félagsins í Ármúla. Komið sæl. Staðfest er að yfir 7000 hafi látist í jarðskjálftanum sem riðu við Tyrkland og Sýrland í gær. Tekist hefur að bjarga fjölda fólks þar á meðal nýfæddu barni. Þriggja mánaða neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Tyrklandi. Björgunarstörf hafa verið í fullum gangi í dag enda finnst enn fjöldi fólks á lífi. Þá er oft hlustað eftir hrópum þeirra sem fastir eru undir rústunum. Dæmi eru að fólk hafi sendt raddskilaboð úr farsímum sínum. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, fylgdist í dag með björgunarstörfum í Gaziantep. Ég var að upplifa mjög tilfinningaríkt augnablik við rústir 5-hæða hús í miðbænum. Fyrst var alveg grafar þögn á meðan verið var að hlusta og svo hvaði mikið klapp hérna fólksins í kring þegar tókst að ná barni á líf út úr rústunum bara hérna rétt á þann. En í Sýrlandi hefur tekist að bjarga mörgum börnum, þar á meðal þessum dreng í Aleppo. Og þessum dreng í Yindiris í norðvesturhluta landsins. En líklega er björguninn á þessu barni sem fættist í gær undir rústunum eins og dramatískasta. Móðir barnsins lifði fæðinguna ekki af, en barnið gerði það. En þessum gleðilegu sögum fer fækkandi eftir því sem tímanum líður og þrátt fyrir að búið sé að bjarga yfir 8000 manns er ljóst að þeir látnu verða mun fleiri þegar upp er staðið. Forseti Tyrklands hefur tilkynnt að neyðarástandi verði lýst yfir í 3 mánuði í 10 héruðum. Deprem yaşanan 10 ilimizi kapsayacak ve 3 ay sürecek bu kararla ilgili Cumhurbaşkanlığı ve meclis süreçlerini hızla tamamlayacağız. Aðstandendur þeirra sem saknaðir gagnrýna margir að björgunarfólk hafi komið seint á staðinn. Bacımın çocukları var. 4 tane. Bir tane görümcesi var, bir tane kayını var, bir tane, iki tane de görümcesinin çocukları var. Hepsi bitti. Hepsi bitti. Hepsi bitti. Dün gelselerdi bunlar kurtulurdu, gelmediler ki. Björn Málmqvist, það eru minnst 7000 látnir, þetta gríðarlega hátala sem er sennilega bara eftir að hækka. Því miður, það eru sko 5400 í Tyrklandi og 1700 í Sýrlandi staðfest látnir. Það er rétt talan á eftir að hækka, Alþjóða heilbrigðisstofnunin telur að endanleg tala látana gæti orðið 20000 manns. Þetta er svakalegt, en eins og við sjáum hann undir lokinni í fréttinni sem var hérna á undan frá bænum Núrdagi, að þá hafa þeir verið að fólki þar hefur ekki verið sátt við það að björgunarlið sé seint á vettvang og það hlýtur að eiga við víðar. Já, já, það á við mjög víða á þessu svæði. Fólk hefur verið að tjá sig um þetta á samfélagsmiðlum í Tyrklandi að björgunarflokkur hafi verið seinir á vettvang. Núrdagi er gott dæmi, þessi bær er reyndar bara nánast ofan á upptökum skjálftans, sko þannig fyrir nótt, sem var 7,8. Og eins og framkom þá var meira en sólarhringur sem leið áður honum björgunarliði komið að setja á vettvang. Það ber líka á það að líta að á svæðinu sem vest var út í búa yfir 10 milljón manns. Það eru Tyrki segja að það séu 53.000 björgunarmenn að störfu núna á svæðinu, en þeir eru náttúrulega dreifðir út um allt og neyðin er víða mikil,
ekki bara í Tyrklandi, heldur líka í Sýrlandi þar sem að náttúrulega ástandi þar hamlar björgunarstörfum. Heldur betur, en hvað með aðstoð erlendis frá? Sko, alþjóðasamfélagið hefur brugðist mjög hratt og í rauninni vel við síðan þetta gerðist. Sko, meir en 60 ríki hafa boðið fram sína aðstoð í ýmis konar formi, hjálpargögn, björgunarsveitir, alls konar sérhæft lið sem að komið á staðinn eða og byrjað að vinna að björgunarsveiðinu. Nú aðrir eru á leiðinni. Þar með tala hópur frá Íslandi ekki satt. Það rétt. Það níu manna hópur sérfræðinga sem að Landsbjörg setti saman og að senda núna. Þau að fara bara frá Keflavík til Istanbul í kvöld með þotu. Íslandi lenda væntanlega í nótt eða snemma í fyrramálið. Ekki til að bjarga fólki úr rústum, heldur til að vinna að samhæfingu og svona hvað heitir það svona að ja samræma björgunarstörf á svæðinu í kringum allar þessar erlendu sveitir. Þessi hópur hefur verið að undirbúa þessa ferð síðan í gærmorgun þegar kalli kom og við hittum þau í dag í Skógarhlíðinni. Það ekki komin ljóst hvert við förum og við ætlum að styðja semst við þessa samræmingu og stjórnum. Hjálpum Hollendingum hér, setjum upp okkar eigin svona sektorkoordinator sjálf, orðið óljóst. Það að mörgu að hyggja. Undirbúningurinn hófst í gær morgun og fyrir utan að safna saman búnaði og vistum og fara líka í stuttaskoðun hjá lækninum sem fer með til Tyrklands, þá þurfa að Friðfinnur og aðrir í hópnum að vera með ástandið á skjálftasvæðunum á hreinu. Þetta að breytast mjög hratt, þannig að jafnvel þó það hefur orðið sér seinkun sem að varð út af veðri, varðandi flugið, að þá þurfum við að halda áfram að vera á tánum til þess að plugga rétt inn þegar við lendum. Þessi níu manna hópur undir stjórn Solveiga lagði af stað frá samhæfingamiðstöð almannavarna í eftirmiðdaginn. Þau fara með farþegaþotu Icelandair til Tyrklands í kvöld, koma væntanlega á áfangastað í nótt eða snemma í fyrramálið og verða þarna næstu 5-7 dagana. Það eru mjög marga björgunarsveitir, alþjóðan rústabjörgunarsveitir sem eru komnar á staðinn og eru ennþá á leiðinni og mesta gagnið sem við getum gert að hjálpa til við samhæfinguna og þetta eitthvað sem að við íslenska björgunarsveitir kunnum mjög vel. Sko. Við erum vön því að samhæfa verkefnahópa hérna út alla trissur í stórum aðgerðum. Hérna sjáum við að þeir eru búin að forgangsraða verkefnum sem að þeir eru hérna á sínu svæði og hér semst lifandi fólk í rústum sem þá fyrsti forgangur og síðan óvíst hér og síðan rautt ef það vitað það látin. Þannig að svona forgangsröðu verkefnum innan svæðan, innan forgang. Þá snúum okkur að öðru. Ríkissáttasemjari hefur sendt aðfarabeiðni til sýslumanns til að knýja á að Efling afhendi lista yfir atkvæðabæra félagsmenn svo unnt sé að greiða atkvæði miðlunartillöguna. Nokkuð fjölmennt var í húsi í ríkissáttasemjara í morgun, en þar voru ekki að ferð fulltrúar Eflingar líkt og tilstóð, heldur fulltrúar félaga sjómanna og viðsemjenda. Þar starfa nú öryggisvörður vegna ítrekaðra hótana í garð ríkissáttasemjara og aðstoða ríkissáttasemjara. Tilstóð að Efling og Samtök atvinnulífsins kæmu til fundar klukkan 9:30 til að ræða fyrirkomulega atkvæðagreiðslu um miðlunartillögu sem ríkissáttasemjari lagði fram fyrir hálfum mánuði. Aðeins fulltrúar atvinnurekenda mættu. Ég þekki ekkert dæmi þar sem stéttarfélag hafi ekki hlýtt boði ríkissáttasemjara að mæta til fundar. Kjaradeila Eflingar og Samtaka atvinnulífsins margþætt. Í dag hófst ótímabundið verkfall 300 hótelþerna á Íslandshótelum. Já, eins og sjáum hérna þá allt þetta bara slökkt á öllum vélum hérna og ekkert í gangi. Hérna undir svona eðlum kringustæðum væri fullt af fólki að vinna hérna við að þvott. Og þú þarft þá að ganga í einhver á þessum störfum? Þú ert að fara að búa rúm eða eitthvað svoleiðis? Já, við að sjálfsögðu gerum við það, við sem megum vinna. Ég verð bara í að þrýfa herbergi á fimmtudaginn. Rúm og ryggs og eitthvað svoleiðis. Algjörlega. Já. Og þrýfa klósett. Gestir verða sjálfur að sækja sér hrein handklæði. Á annað 100 gestir hafa verið færðir á önnur hótel. Og við auðvitað lokum líka fyrir alla nýja bókanir á þessum tíma líka þannig að þegar upp úr viðræðunum slitnaði. Hér hjá Ríkissáttasemjara hefði átt að hefjast fundur klukkan 3:30 í kjaradeilu Eflingar og Samtaka atvinnulífsins. Lögum samkvæmt ber Ríkissáttasemjara efna til fundar á 2 vikna fresti að minnsta kosti í kjaradeilum. Efling hafnaði hins vegar fundarboðinu og því var engin fundur haldin. Í kvöld kemur í ljós hvort verður af annari lotu verkfalls aðgerða þegar niðurstaða atkvæðagreiðslu 570 Eflingafélaga verður ljós. Efling hefur óskað eftir flýtimeðferð landsréttar á kæru félagsins á niðurstöðu héraðsdóms í gær þar sem miðlunartillaga ríkissáttasemjara var úrskurðuð lögmæt. Þá reynir ríkissáttasemjara að fá afhenda kjörskrá Eflingar til að unnt sé að greiða atkvæði miðlunartillögu. Við höfum í höndunum dóm frá héraðsdómi sem segir klárt og skýrt að all áfrýjun eða kærur
til annars dómsvalds hafi engin áhrif á fullnustu hans. Þannig að ég verð sem embættismaður að gera skyldu mína og ganga eftir því að ég fái þessa kjörskrá og að félagsfólk Eflingar fái neitt réttar síns til þess að greiða atkvæði. Samkvæmt upplýsingu frá Landsrétti ekki að finna í heimild lögum aðför sem kæra Eflingar byggir á flýtimeðferð. Þar með gilda almennar reglur og því gætu liðið 8 til 9 vikur þar til Landsréttur kveður upp úrskurð. Og ég fullyrði við þig að þessari deilu mun ljúka miklu fyrr en innan 2 mánaða. Enda hefur ríkissáttasemjari sent sýslumanni aðfararbeiðni. Samkvæmt upplýsingum frá embætti sýslumanns líða jafnan ekki nema nokkrir dagar þangað til aðför gerð. Það í þessu tilviki að fulltrúar sýslumanns fara á skrifstofu Eflingar og sæki kjörskrá. Flókið að ná út kjörskrá og hérna félagatali fyrir ríkissáttasemjara? Já, það mjög flókið. Þetta gögn sem liggja ekki fyrir. Það þarf að vinna þau, þetta mjög mikil svona handavinna, mjög mikil nákvæmnisvinna, þannig að já, það mjög flókið. Að auki hefur Efling óskað eftir ríkissáttasemjari viki, en þeirri kröfu hefur ríkissáttasemjari hafnað. Það þarf að setja meira fjármagnin í stofnanir sem sinna sjókvíaeldi segir stjórnarmaður í samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi, boltinn sé hjá ráðherra. Talsmaður Íslenska náttúruverndarsjóðsins segir ljóst að eldið standi hvorki undir kostnaði við stjórnsýslu né eftirlit. Skýrsla ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi þykir staðfesta alvarlega stöðu í grein sem hefur verið í gríðarlegum vexti undanfarin ár eins og þessi mynd sýnir. Stjórnsýslan hafi reynst veikburða og brotakennd og ekki í stakk búin til að takast á við aukin umsvif. Meðal þess sem ríkisendurskoðun bendir á að taka verði leyfisveitingaferli sjókvíaeldis til endurskoðunar, efla þurfi eftirlit matvælastofnunar og matvælaráðuneytisins gagnvart sjókvíaeldi og að tryggja þurfi samhæfing og samstarf milli matvælastofnunar og umhverfisstofnunar við eftirlitið. Þá áréttað að endurskoða þurfi lög frá 2019 gjaldtöku vegna fiskeldis í sjó og að matvælaráðuneytið þurfi að taka af allan vafa hvort rekstrarleyfi teljist tímabundin eða ótímabundin eign. Þá bendir ríkisendurskoðun á að tryggja verði markvissa beitingu þvingunarúrræða sekta og niðurfellingu rekstrarleyfa því þráttir í ríkuleg þvingunarúrræði hafi matvælastofnun ekki beitt þeim með markvissum hætti. Við höfum verið að gera þessar athugasemdir efnislega við fjölmargastofnanir, matvælastofnun, skipulagsstofnun, umhverfisstofnun, Hafró, setjum við fram að þingnefndir, sent beint til ráðuneytisins. Þannig að ánægjulegt að sjá þar staðfesta með svona afgerandi hætti. En þessi staða sé vonbrigðamati Jóns og segir Svandísi Svavarsdóttur hafa tekið við þrotabú í forvera sinna í ráðuneytinu í málaflokknum. Því sá við núna í skýrslunni að þessi iðnaður stendur ekki undir stjórnsýslunni, eftirlitunni, neða rannsóknum sem kosta í kringum hann. Samtök fyrirtæki sjávarútvegi fagna útkomu skýrslunar. Hún sýnir í rauninni að það er verkavinna innan stjórnsýslunar þegar að kemur að sjókvíeldinu og rauninni endurspeglar hún bara það sem við höfum verið að segja greininni í langan tíma að það þarf við að setja meira fjármagn inn í hérna stofnanina sem sinna greininni. Það þurfum við að einfalda regluverk og stytta biðtíma á leyfisveitingum annað. Og Jens Garðar vill að stjórnvöld taki höndum saman með greininni, boltinn sé nú hjá ráðherra. Leiðenda veður gekk yfir land allt í dag og samgöngur fóru úr skorðum. Skilin gengu óvinni hratt yfir í höfuðborginni en á norðanverðu landinu var hvasst fram eftir degi. Klukkan rétt rúmlega 7 og það heldur áfram að bæta í vind all hressilega. Tölunar hérna fyrir aftan mig eru rauðar og vegir til og frá höfuðborgarsvæðinu eru flestir á óvissustíð. Og að meðan fréttamaður saup þarna hveljur í rokinu á Vesturlandsvegi var gripið til lokana, bæði á Hellisheiði og í Þrengslum. Þetta svona gengur hraðir yfir heldur en menn við áttu von á. Það var mjög bæði blint og hvast meðan að það gekk yfir og alveg full ástæði til að loka á meðan. Lokunin varði stutt eða til klukkan rétt rúmlega 9. Þá fóru samgöngur úr skorðum og nær öllu innanlands og millilandaflugi var aflýst. Það fór að mok, snjóa og hvessa hér í Eyjafirði níuleytið morgun en veðrið gekk hratt yfir hér eins og annars staðar á landinu. Veðurspáin rættist að því leið til að veðrið stoppaði stutt við og sumstaðar á landinu norðan og austanverðu varð ansi hvasst tíma og þar sem var orðið aukt eftir hláku síðustu daga aftur orðið hvítt. Fólk fór greinilega varlega í umferðinni og lét ófæra fjallvegi eiga sig í dag eins og þessir frönsku ferðamenn sem byðu hinni rólegustu eftir því að Öxnadalsheiðin yrði opnuð.
And we are in holiday in Iceland. Okay. And we are blocked on the road. Have you been waiting for a long time? It's one hour, and we wait 1 hour too. Já, þau voru sallaróleg yfir þessu öllu, höfðu aldrei lent í svona veðri áður og fannst þetta allt mjög spennandi. Matvörubúð þar sem allar vörur eru ókeypis var opnuð í Amsterdam á dögunum. Hún er ætt við fólki sem ekki nær endum saman og viðskiptavinir þurfa gangast undir ákveðnar skuldbindingar. Líkt og víðar hefur framfærslukostnaður í Hollandi hækkað síðustu misseri. Stofnandi búðarinnar hafði lengi rekið samtök sem aðstoða grunnskólabörn með heimavinnu og rak sig þar á hversu mikinn skort mörg þeirra búa við. Til að mynda áttu sumar stúlknanna aldrei tíðavörur. Úr varð að hann ákvað ásamt fleirum að opna búðina frys þar sem allt ókeypis. Fyrir supermarkt er the supermarkt var elke dag 200-300 kinderen en 80 gezinnen gratis kunnen boodschappen doen. We hebben het hard nodig. Veel mensen hebben schulden, kunnen niet rondkomen. Alles is duur geworden. Til að mega nýta sér ókeypisbúðina þarf fólk að þiggja hjálp sem miðar að því að á 6-8 mánuðum læri það aðferðir til að geta betur séð fyrir sér. Door hulp te vragen, maar het belangrijkste begint bij die persoon zelf dat hij inziet van waar hij mee bezig is. Alleen zijn hoofd boven het water houden, maar dezelfde uitgaven blijven hetzelfde door verkeerde keuzes te maken, dat als eerst moet gestopt worden. Þá þurfa skjólstæðingarnir ekki að leggja fram neinn gögn til að sanna að þeir séu fátækir. Ik denk ook vanwege het feit dus dat we vanuit vertrouwen die toegankelijkheid geven, we hoeven de jaarrekening of jaaropgaves of die loonstroken niet te zien. En dat is misschien wel het belangrijkste. Eldur kom upp í smáhýsi fyrir heimilislausa í Örfirði segir Reykjavík klukkan 8 í morgun. Allt tiltækt slökkvilið var sent á vettvang. Tíma var óttast að einhver væri innandyra og viðbúnaður var mikill, en engan sakaði. Við erum bara að vinna í þessum við köllum það, litlum hreiðrum sem eru gæti lengst þarna og erum líka að leita okkar grunnum og það sé alveg pottið ekki neitt inni. Er þetta erfiður aðstæður? Já, þetta frekar erfitt vegna þess að veðrið ekki gott og svo þessi gámur svolítið mikið á dóti með 20 feta gám, sko. Verið að leysa upp eitt stærsta bókasafn í einkaeigu í Þýskalandi. Í safninu eru 70.000 titlar sem fylla bókstaflega alla króka og kima. Bókasafnarinn verkfræðingur að nafni Schröder féll frá í fyrra 88 ára. Wenn ich in diesem Raum bin, denke ich eigentlich immer an die Zeit, die ich mit Herrn Schröder noch verbracht habe, die Zeit, die ich ihn kannte, weil da haben wir uns meistens hier aufgehalten. Herr Schröder saß auf dem Sofa und hat mir von seiner Arno Schmidt-Sammlung erzählt, die so sein Heiligtum war. Und das, da hat er sich, glaube ich, sehr, sehr viel mit beschäftigt. Und das war so sein Steckenpferd. Aber ob er die tatsächlich alle gelesen hat, ich glaube, dafür hatte er gar nicht die Zeit, weil er viel zu sehr beschäftigt war, damit die Bücher im Grunde unterzubringen und hier zu verstauen. Sein Budget, und das wurde im Monat dann ausgegeben für die Bücher, das war eine ganz klare Sache, aber er wusste immer ganz genau, was er wollte. Es liegen noch viele Bücher rum, die er auch in der letzten Zeit seines Lebens nicht mehr wegsortiert hat und die einfach jetzt hier noch liegen und darauf warten, dass irgendjemand sich darum kümmert. Húsnæði Klefurfélags Reykjavíkur verður tvöfalt stærra eftir að framkvæmdum lýkur við nýtt æfingarými í Ármúla. Félagið er öruggt húsnæði næstu 3-5 árin, en draumurinn er að geta byggt upp til framtíðar. Klefur íþróttin verður sífellt vinsælli. Hérna í Klefurhúsin erum 1500 iðkendur. Nær húsnæði utanum alla þessa starfsemi hjá okkur? Nei, en svo staðan er núna þá eru alveg sprungin. En við erum að vinna í að opna nýtt hús hérna á Ámúla 21 og vonandi bara í apríl svo þá getum við fætt einhver starfsemi þanga yfir. Hverju mun það breyta fyrir ykkar starfsemi að fá það húsnæði? Það breytir svolítið miklu. Hérna eins og við sjáum í þessi rými þá eru allir að æfa. Við erum að tala fólk sem eru bara stundar sem líkamsrækt en svo líka hérna barna og unglingahópa. Plus afreks og úrvalshóp eða landsleikshópurinn. Svo þetta er svolítið lítil rými fyrir alla sem mismunandi hópa
til að setja upp þessi klifurleiði og brauti. Það þurfa svolítið pláss og það þarf svolítið meira hérna veggpláss. En það hefur verið heilmikil fjárfesting að setja upp þetta húsnæði á hliðina? Jú, þetta allt á okkar kant. Við erum ekkert að fá neina stuðning hérna fyrir þetta en við erum búin að safna þér svona smá sjóð fyrir þetta og vonandi hérna kemur bara fullt af fólki og prófa þetta í okkar nýja flotta húsnæði. Já, flott, vinstri fótingar, já, svona, hækka fætuna, næsta, já. Fyrir næsti 3-5 ár erum við alveg örg með þetta hérna, en hvað eftir það, það óviss. Hvað það sem þið myndi vilja sjá gerast? Við viljum helst sjá að við náum einhvað framtíðahúsnæði sem við getum verið í svona næstu 20 ár og getum byggja upp hérna þessi starfsemi. Og standa svo. Helgjart. Ég alveg hýr, sko. Ælis var helgjart. Já, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastlösu kvöldsins, Bergsteinn? Við ætlum að klifra upp launaþrepin, getum við sagt, Solveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar fyrir við stöðuna með okkur, en verkfall Eflingar á Íslandshótelum hófst í dag í skugga harðra deilna og dómsmála. Svo ætlum við að vinda kvæði okkur í kross og fjallum merkilegt hlaðvarp ráfað á rófinu sem haldið út af konum sem greindust með einhverfu á fullorðinsaldri. Takk fyrir þetta, Bergsteinn, og við ætlum að líta til veðurs. Það verður hvöss suðvestanátt með dimmum jeljum, en það dregur smám saman úr vindi í kvöld og í nótt og það dregur einnig úr jeljum á morgun. Frostum allt land, mest í innsveitum norðanlands. Í nótt, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Áttalega úrslit bikarkeppninnar í handbolta hefjast í kvöld þegar kvennalið Selfoss og HK hefjast við á Selfossi. Valur mætir þýska stórliðinu Flensburg í Evrópudeildinni handbolta í kvöld. Landsliðsmaðurinn Kristján Örn Kristjánsson var í eldlínunni með franska liðinu Pauk í dag. Og bandaríski körfuboltamaðurinn LeBron James verður að öllu óbreyttu stigahæsti leikmaður NBA sögunar í vikunni. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þriggja mánuða neyðarástandi hefur verið lýst yfir í 10 héruðum Tyrklands vegna jarðskjálftans í gær þar sem minnst 7000 fórust. 8000 hefur verið bjargað, þar á meðal barni sem fæddist í rústunum. Níu manna teymi á vegum Landsbjargar eru leið til skjálftasvæðana í Tyrklandi. Hlutverk þeirra verður að styðja við samhæfing og stjórnun björgunar og hjálpar aðgerða. Hópurinn fer með farþega þóttu Æsland er. Æðstu stjórnendur Íslandshótela sjá þrif meðan á verkfallin eru 300 hótelþerna í Eflingustendur og annað 100 gestir hafa verið sendir á önnur hótel. Efling mætti ekki á tvo fundi sem ríkisáttasemjari boðaði til í dag. Samgöngur fóru víða úr skorðum í dag þegar sunnan stormin gekk yfir landið með hraði. Frönskum ferðamönnum sem biðu eftir að því að komast yfir Öxnadalsheiði fannst íslenska vetrarveðrið vera spennandi. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í sjómarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is, hann uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á rúf í kvöld. Í heimildamynd frá PPC skoðar Michael Mosley ópíóða